Onibet esitleb Rannavalle Premium 7 Grand Prix. Sellel nädalavahetusel Pärnu rannas Veston Cup laupäeval 13. juulil algusega kell 10:00, finaalid pühapäeval 14. juulil alates kell 11. Kaasa mängivad Crocs, Asics, Silveston, Pro Optica ja Europark. Ametlik vesi Vitautas, meediapartnerid Spin FM, Kanal 2 ja Delfi. Eesti võrkpalli toetab Credit 24. Tonibet. Ilusat suve jätku, armsad võrkpallisõbrad, ning tere tulemast vaatama kokkuvõtet palavast Rannavalle nädalavahetusest Pärnus. Suvepealinnal oli au võõrustada rahvusvahelist meeste Rannavalle turniiri EVSA Beach Volleyball Touri osavõistlust. Pärnu etapp oli Ida-Euroopa meistrivõistluste kuuest etapist kolmas ning kohale oli tulnud 24 võistluspaari viiest riigist. Reedel alustasid kvalifikatsioonis 8 paari heitlust põhiturniiri kohtade pärast. Nende seas ka üks Eesti võistkond Pomerants Tamme, kes pääses ka põhiturniirile. Nii alustas laupäeval võistlust pääsu eest 6 parema sekka, 7 Eesti paari. Esimene ring eestlasi ei soosinud. 1-2 kaotuse pidid välisvõistlejatelt vastu võtma nii Pomerants Tamme, Jaani Raud kui ka Eesti esipaar Vesik Kollo. Keimi võiduta jäid Piik Kuller ja Pärs Pomerants. Seitsmest Eesti paarist pääsesid edasi vaid 2, Petrov Povjaakel ja vanameistrid Arak Kais. Teised langesid miinusringi. Teises ringis eestlaste õudusunenägu jätkus. Valgevenelased Sarkai Kavalenka alistasid 2-0 Petrov Povjaakeli ja lätlased Regsa Abolins olid 2-0 paremad Arak Kaisist. Kahe vooru järel olid kõik 7 Eesti paari miinusringis. Ning see tähendas, et pääsuks teise päeva peab võistlustelt välja lükkama kaasmaalaste võistkonna. Vennatapu sõda alustasid Pärs Pomerants ning Pomerants Tamme. Nagu Saaremaalgi, oli parem noorem vend. Vesik Kollo alistasid kindlalt 2-0 kaasmaalastest Piik Kulleri. Premium 7 Grand Prix liidrid Jaani Raud said aga tunda Läti karutapjate Finster Soloveis kanget kätt ning kaotusega 0-2 tuli neil taanduda pealtvaatajate rolli. Miinusringi teises voorus saatsid lätlased pingile veel teisegi Eesti paari Arak Kaisi. Venelased Andrianov Lesukov hävitasid keimidega 21-11, 21-14 Pomerants Tamme. Pingeline kohtumine kahe Eesti paari vahel Vesik Kollo Petrov Povjaakel lõppes Eesti esinduspaari 2-1 võiduga. Ennem esimese päeva viimaseid mänge oli seitsmest Eesti paarist jäänud alles vaid üks meeskond. Teearu grupp koosseisus Rivo Vesik Kristo Kollo. Veerandfinaali pääsemiseks tuli alistada Ukraina paar Gordjejev Resnik. Kodupubliku rõõmuks said eestlased võidu 21-16, 21-19. Kuigi 6 esikoha taotleja seos oli vaid üks Eesti paar, oli põhjust siiski rõõmustada, sest äärepealt oleks kodune turniir võinud lõppeda nii, et teisel päeval pole kodupublikul kellelegi kaasa elada. Kuulame, mida arvab esimese päeva mängudest korraldusmeeskonna liige ning väärikas lauakohtunik Tõnu Pullerits. Kuidagi ma ei oskagi öelda, Eesti paarid hakkasid nagu mängima natuke uniselt. Ma olis pidanud võtma oma esimesi mänge tõsisemalt ja tänu sellele nad kukkusid miinusringi. Ja sealt miinusringist läbi miinusringi ei saagi tulla, sest juba seal meie oma kõvemad paarid kohtasid oma teiste paaridega ja sealt ei saagi nagu juba tulla. Palju lihtsam oleks saada kohe edasi, aga et meie see Jaani Raud neides kaotasid juba esimeses teises ringis ja 13. ainult. Ja need esimene kaotus mõjutas väga palju nende mängu, võrreldes näiteks nädala tagasi Saaremaaga. Ja sellest võib-olla ongi ka see tingitud, et Eesti paaride vähene esikuvikusse jõudis. Võib-olla on natuke selles ka süüdi, et need vene paare on päris mitmed ja väga osavaid ka. No kindlasti on, eks. See ei ole juba, Venema on suur, sealt on võimalik ja sealt ka tuleb kindlasti mängijaid rohkem. Meie see on ahtakene. See spordi tegemine. Siiski. Ja
Esimeses veerandfinaalis olid omavahel vastamisi meile juba tuttavad lätlased Finster Soloveis ja avapäeval Petrov Povjakeli alistanud valgevenelased Sarjukai Kovalenko. Tasavägises mängus olid paremad meie lõunanaabrid ning võitsid mängu 2-0 geimidega 21-19, 21-18. Teises veerandfinaalis oli aeg ärgata kodupublikul, sest võitlusesse asusid Vesik Kollo. Poolfinaali pääsemiseks tuli müts pähe tõmmata idanaabrite paarile Firsov Sirko. Koduväljaku igat liivatera ning võrgupinget tundvad Vesik Kollo said suurepäraselt hakkama ning võitsid mõlemad geimid 21-14. Teise geimi lõpetas kauni soorutisega tühjalt võrgult Rivo Vesik. Eesti võrkpallipealin on Kuressaare. See oli eelmise saate vaatajamängu õige vastus. Sunseti peopaketi võitja sai auhinna kätte ning veetis sõpradega meeletu ööd Two Quick Starti kuulates. Kroksi kinkekaardi saab aga vaataja telefoninumbriga, mida näete ekraanil. Palju õnne võitjatele! Ning kui ka teie tahaksite endale selleks suveks lahedaid kroksi jalanõusid, siis vastake selle saate küsimusele. Millisest riigist oli EVSA Estonian Openi põhiturniiril enim osalejaid? Kas Eestist või Poolast? Vastused palume saata SMS-iga ekraanil olevale numbrile. Esimene poolfinaal kujunes lätlaste siseheitluseks. Salde jumpsi pärast võistlesid Reegsa Aabolins ja Finster Soloveis. Esimese geimi võitsid Finster Soloveis 21-18. Teise geimi algus enam nii hästi neil mängi sujunud ning seisul 15-20 võtsid Finster Soloveis timeouti. Puhkepaus mõjus Finster Soloveisile sedavõrd hästi, et nad võtsid vahe kinni ning võitsid imelist võitlushinge näidates teise geimi 23-21 ja kogu mängu 2-0. Teises poolfinaalis olid Vesik Kollo valmis vastu võtma vastaseid Venemaalt, kes esimesel päeval olid tümitanud nii ukrainlasi, valgevenelasi kui ka meie oma paari Jaani Rauda. Rivo Vesiku ja Kristo Kollo koostöös sujus hästi. Pealtvaatajaid oli oma lemmikpaarile tulnud kaasa elama sedavõrd palju, et kohtunikud pidid jälgima, et mängijatel ikka piisavalt mänguruumi oleks. Vene paar Korolev Glagolev alistati 21-18, 21-12 ning Eesti paar oli pärast avaringi kaotust kogunud 5 võitu ning jõudnud finaali. Tuhande pealine fännkond ei pidanud pettuma ning nad võisid rõõmsalt naiste mänge vaadates põnevat finaali ootama jääda. Samal ajal EVSA Estonian Openiga toimusid kõrvalväljakul CEF noorte rannavõrkpalli kontinentaal karikavõistlused. Eestlased olid vastamisi Leedu, Poola ning Ungari samaealiste mängijatega. Eesmärk oli saada kahe parema sekka, et pääseda teise ringi Euroopa 16 parema hulka ning sealt edasi noorte olümpiamängudele. Paraku Eesti noortest keegi teise ringi ei pääsenud. Poeglaste esindajad Raul Kartsep ja Karli Allik saavutasid 4. koha, tütarlapsed Helene Hollas ja Liisa Soomets 3. koha. Nüüd tagasi EVSA Estonian Openi juurde, kus 3. koha mängus on silmitsi lätlased Reegsa Aabolints ja venelased Korolev Glagolev. Esimene game
kuulus kindlalt lõunanaabritele 21-12. Sellega aga venelased ei murdunud ning teises keimis anti tõeline lahing. Keimi lõpp oli äärmiselt tasavägine, kuid Reegsa Abolints näitasid paremat vastupidavist ning blokeeringuga võideti keim 27-25. Võibolla kaotsid venelased mängu sellepärast, et lätlased olid meist paremad. Võibolla oli aga asi selles, et Korolev kaotas oma õnnetoova amuleti. How would you comment your, let's say, general level of play on this event? The level of this event was very good, I think, but I think we should play in final against Estonia. Yes. We lose the Latvian guys, I don't know why, he was maybe a little bit scared for the last points, and then we lose. Yes, I happened to see the semi-final against your country neighbors, countrymen. Was it that you had 4 set points? Yes, you had 5 set points and you managed to lose the two set. Yes, okay. That had to be really devastating. Yes. Okay. But what are your next plans? Are you going to play some other EVSA events this year, this summer? Next will be, I think, a Lithuania event next week, and then we go also in Latvia, in Riga will be one more event with the FIB points. Just for general information, are you also playing indoor volleyball or are you specialized on beach volleyball only? No, in summer we play beach volleyball and in winter he plays in Latvia and I last year play in Finland. Enne veel, kui siirdume finaalmängule kaasa elama, heidame pilgu peale maailma seksikaimale spordialale, naiste võrkpallile. Kas te naisi ka jälgisite, kas naiste mängud sujusid? Ma olin kohtunik ka naiste mängude juures osaliselt, eks ole. Ja selles võiks küll öelda, et naiste tase on natukene tagasi läinud, mis oli ta mõni aasta tagasi. Oli ikka naiste tase oli tugevam. Nüüd on kuidagi siukene naiste tase on tagasi läinud. Võrreldes meeste tase on isegi nagu tugevamaks läinud vastupidi, aga naiste tase on kindlalt tagasi läinud. Ma ei tea, milles see asi on, aga ei oska öelda. Võibolla on tugevamad naisvõrkpallurid läinud välja mängima ja enam ei pühenda rannavõrkpallile. Mis te sellest arvate? No aga seda osaliselt kindlasti. Ja kui nad ei osale siin rannavõrkpallis, siis see viib ju tasemega kohe alla. Ja noori ilmselt kas rannavõrkpalli ei tõmma, niimoodi saalis neid on, aga siin on jah, väheks jäänud. Äkki peaks rohkem ka naistele reklaami tegema? No reklaami võis alati kindlasti teha nii naistele kui meestele mõlematele. Sest et spordile reklaami teha, see on ju tänuväärne asi. Premium 7 Grand Prix raames toimunud naisteturniiril osales 12 võistkonda, neist üks Lätist. Esimeses kahes ringis olid mängud vägagi tasavägised ning kaheksast kohtumisest 6 läks 3 keimi peale. Neljandat etappi võitu jahtivad Hollas külm, liikusid aga kindlalt finaali suunas. Avakohtumises oldi paremad 15-12, 15-8 paarist Pilm Loorman. Kolmandas ringis võideti veenva eduga 15-6, 15-6 Egle ja Erle Püvisid. Poolfinaalis alistati lätlased Soola Paegle 21-17, 21-13 ning jäädi finaali vastast ootama. Finaali vastased tulid miinusringist Anett Hollas ja Liisel Nelis, kes pidid avaringi kaotuse järel finaali jõudmiseks pisut rohkem pingutama ning viis mängu pidama. Finaalist väljusid võitjana Kerti Külm ja Liise Hollas seisuga 21-16, 21-13. Teeniti neljas etappi võit. Anett Hollas, Liisel Nelis olid teised, Kadri Keskküla, Kristi Vink kolmandad ning Lätipaar Soola Paegle neljandad. Nii, tüdrukud, täna on turniiril siis teine koht, kuidas rahul olete? Väga super, emotsioon on nii hea! Jaa, mina olen ka väga rahul. Me pingutasime nii väga! Esimesest mängust kukkus ta kohe miinusringi, mis siis juhtus?
see oli õnnetu õnnetus. Me alahindasime vastaseid. Ja ise ei mänginud korralikult. Ja. Aga siis võtsite õppust ja mis muutsite? Hakkasime mängima. Ja. 4 mängu järjest mängisime. Tublisti. 5 mängu kokku ja 6 oli see finaal. Ja. Väga tore. Väga tublid saite treeningu. Teame ka, et olete Eesti noortekoondises. Mis plaanid ja eesmärgid selleks suveks on? Oi, tahaksime sõita U20 Euroopa meistrivõistlustele Mari-Liis Graumani juhendamisel. Jaa, aga selleks me peame katsevõistluse võitma ja selleks peame veel palju treenima. 26. juulil Pärnus, kõik kõige vaatama, meile kaasa elama. Praegu, mis teete, kuidas tähistate oma teist kohta? Jäätisega. Ei, puust. Viin tegelikult. Kuigi rannavõrkpallis on mängu ajal treeneri nõuanded keelatud, siis leidus üks treener, kes piirangust ei hoolinud. Saage tuttavaks mehega, kes ei karda reeglid rikkuda. Ats Artur Ploomipuu. Mis sa täna siin rannas teed? Ma vaatan oma neid, keda ma treenisin. Keda sa tublisti treenisid? Eliise ja Kerti Külma. Aga kuidas rahule jääd nende treeninguga? Ma jään ise oma treeninguga väga rahule. Kuidas tüdrukud näitasid siis? Nad näitasid, et ma olen neid piisavalt hästi treeninud ning nad võitsid. Oled uhke nende üle? Ikka! Ma olen alati nende üle uhke, kui nad võidavad. Kas midagi negatiivset ka või? No natukene vahepeal oli, aga ikkagi kokkuvõttes oli väga hea. Et lõpp ja kõik hea, jah? Täpselt nii. Noh, tere tšempionid, kuidas rahule jäite selle turniiriga? Hästi. Jah, selle turniiri käime rohkem rahule kui Kuressaarega. Aga kuidas esimese gameiga rahule jäite, kas tuli kergelt? Kergelt ei tulnud. Alguses saime vist vahe sisse, aga lõpuks lasime ikka teid järele. Aga noh, tuli ära. Kas see mõjutas vaimselt ka natuke? Mis asi? Et vastased järgid olid? Ei, lihtsalt ise pidi kohe teisest keemist uuesti alustama, et ei tohtin lasta vastastel ja ärgata. Kas midagi negatiivset ka mängust ei? No eks ikka on alati neid kohti, mida saaks paremini ja mida tuleb veel harjutada, aga me tegeleme nendega. Selge. On edasisi plaane ka järgmise nädalaga seoses? Kuule, et läheks Soome äkki va? Et tegelikult on jah mõte minna Soome võistlustele, et vaatame, et kuidas meil sõnnestub. Panna kõigile sommidele nahad peale või? Täpselt nii. Kuidas muidu täna see ilmaga? Kas oli kerge raske mängida? Väga hea ilm. See kõige rannav olla ilm, et iga kell pigem siuke hästi kuum ja palav kui see torm ja vihm ja tuul. Kuidas pealtvaatajatega rahule jäite? Väga hästi. Publik on alati teretulnud ja mida lärmakam, seda parem. Kätte on jõudnud aeg viia telepilt Evsa Beach Volleyball Tour 2013 Estonia Open finaali. Võistlust tulla asuvad Läti meeskond Richard Finsters ja Aleksandr Soloveis, kes juba avapäeval saatsid koju kogenenud Eesti paarid Arakaisi ja Jaani Raua. Ning neile asub vastu Eesti esindusmeeskond Teearu Grupp Rivo Vesik Kristo Kollo. Märkimist väärib, et mõlemad paarid on jõudnud finaali läbi miinusringi. Mängust parem ülevaate andmiseks puurisime oma salakaamera võrkpallipostis sisse. Kodupubliku suurearvuline kohalolek lõi lätlastel käe värisema ning esimene serviüritus ebaõnnestus neil täielikult. Head blokki hoidnud Vesik ning rünnakul hästi tegutsenud Kollo hoidsid initsiatiivi enda käes ning võitsid esimese geimi 21-15. Teises geimis näitas Rivo Vesik oma võitlusvaimu ning tõestas, et ta võiks vabalt oma jala täpsuse poolest mängida hoopis jalgpalli. Noh, näiteks Manchester Unitedis. Õnneks on ta jäänud aga intelligentsem ala juurde. Vesik Kollo koostöö sujus suurepäraselt ka teises keimis ning lõunanaabritele võimalust ei jäetud.
teine game võideti seisuga 21-16. Eestlased krooniti EVSA Cup Estonian Openi võitjateks ning nad teenisid võiduga endale väärtuslikke FIVB punkte, mida on vaja, et maailmakarika sarja etappide valikturniiridel osaleda. Nüüd intervjuu teise koha saavutanud lätlastega Finster Soloveis. So, how would you comment the whole tournament? I think it was bad. The first game was very bad, we lose. Then was so we play in a normal level, but the final game was very bad. We don't play in final game. Okay, I understand you are not satisfied with your performance on the final, yes. But what would you say about your opponents in the final, the Estonian pair, Kristo Kola and Rigo Vesik? They play very good. I don't know, they play good, they play in a high level, in the Grand Slams and Opens. I don't know what to say about them, I don't see them in the tournament. Okay. It was first tournament when we play with them. Does it mean that you have played this EVSA Cup previously? In Belarus. In Belarus, okay. Yes. We took third place, I think. Yes, okay. Third place. Okay. So, can I ask what are your future plans? Because I understood that one of you is pairing up with Tom Smedins in the near future. Yeah. No, with Klavin. Okay, sorry. No, next week we go to the Lithuania. Okay, so it means you are going to play with Martins Plavinč? Yes. Okay, okay. No, last year he played with Tom Smedins. Last year I played with Tom Smedins. Okay. Yes, and win one tournament with Martins Plavinč. Okay, okay. I guess the final question, what would you say about the general organization or the general setup of this event? Was it well organized? Very good, yes, but in last game there was no water. No water. Okay, okay. No drinking water, I yes. understand. Good club, but we don't see this club. We don't have nothing. Yes. No nii, härrased, palju õnne, jätsite võidu koju. Teist nädal vaatust järjest, võit. Kuidas kommenteerite? No, oleme siin soone peale sattunud vist, jah, tundub. Aga kui nüüd tõsiselt rääkida, siis eks me natuke selle turniiri peale rõhusimegi oma niinimetatud vormi. Et siit on võimalik saada väga palju maailmakarika punkte. Ja noh, esimene mäng oli me natuke krobelne, aga siis läks järjest paremaks. Et lõppkokkuvõttes oli viimane oli juba väga hea mäng. Absoluutselt seda oli märgata, et pärast esimest mängu läks oluliselt nagu paremaks. Võtsid turniirist maksimumi, langisite kohe miinus ringi, mängisite kõik 9 mängu. Kuidas kessite, jõudsid mängida, Kristo? Lõpus oli ikka väga raske, ilm on selline nagu ta on, mingi 30 kraadi või ma ei teagi palju siin on sooja väljas ja väga, väga lämmi. Ja kehaliselt oli, füüsiliselt oli väga raske ja vaimuga kuidagi suutsid tagant sundida. No, vaatamata sellele tegid viimases mängus kaitsed väga ilusaid sooritusi veel. Aga rääkige, mis teil edaspidised plaanid on. Kuhu nüüd? Mis saab? Homme hommikul sõidame Serbiasse, Euroopa meistrivõistluste etapile. Ja peale seda on Venemaal on Apas maailmakarika etapp, et need on lähimad siis võistlused. Et siis vaatame edasi, kuidas see kalender on. Seal olete kohe põhiturniirile paigutatud või alustate kvalifikatsioonist? Kvalifikatsioonist alustame. Mõlemad turniiri kvalifikatsioonist, jah. Kas see suvi teid Eestis ka veel mängimas saab näha? Oleneb, kuidas nende välisvõistlustega on. Et eks Eesti hooaeg saab kohe varsti läbi. Et Eesti meistrivõistlustele tahaks tulla, aga samal ajal on Euroopa meistrivõistluste finaal. Et kui me sinna pääseme, siis me kindlasti läheme Euroopa meistrivõistluste finaali. Aga rannas kindlasti. Kui mitte võistlustel, siis rannas ikka näeb. Kallid võrkpallisõbrad, augusti esimesel nädalavahetusel ootame teid Tallinnasse. Pirita randa vaatama meeste Eesti meistrivõistlusi. Tuletan meelde, et vaataja küsimusele ootame vastuseid kuni 4. augustini. SMS-ige ekraanil olevale numbrile. Küsimus oli, millisest riigist oli EVSA Estonian Openi põhiturniiril enim osalejaid? Kas Eestist või Poolast? Kui teie lapsed veel ei ole magama läinud, siis kutsuge nad palun teleka ette, sest saate lõpetuseks näitame, mis juhtub, kui käite kooli inglise keele tundid ajast võrkpalli mängimas. Täname teid vaatamast, soovin teile ilusat juulikuu lõppu ning kohtume Pirital. Is it fair to say that
average level of Latvian beach volleyball today is a little bit higher than that the one in Estonia? I think yes, we have a bronze medal in London. It is a good good decision. Good hobby, first thing. It's good for us to get the bronze medal in Olympics. Ponibet esitleb Rannavolle Premium 7 Grand Prix. Sellel nädalavahetusel Pärnu rannas Veston Cup laupäeval 13. juulil algusega kell 10:00, finaalid pühapäeval 14. juulil alates kell 11. Kaasa mängivad Crocs, Asics, Silveston, Pro Optica ja Europark. Ametlik vesi Vitautas, meediapartnerid Spin FM, Kanal 2 ja Delfi. Eesti võrkpalli toetab Credit 24. Tony Bett.